Okay, tell you. What does this take us out? Store. Ahora sí. Power mode. No, espérate, dale para allá. Sí, así era. Las partes son... Acá está. A ver, mejor las partes. Muévele. ¿Sí? Muévele arriba para ver. A ver, mejor y todo. Mira, nomás le mueves y luego como que le sueltas, mira. Tuércele. A ver, dale. ¿Te escoge? Dale. Por el otro lado. Dale. A ver, pon, no, pues espérate. Un poco que muevas el volante. Necesito ver. Menos. Ahora vamos a muévele como estaba sonando. ¿Ya no suena? Vale. No se cae. Dale. Dale. Dale otra vez.
Dale. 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 Ahí está bien. Está su mecha. Vamos a quitar las llantas y checar todo. Tiene mucho ruido. Let's do this. Parejito, dale. Dale. Todo. Dale. Ahí está. Watch out. No, ya, levántala con los dos manos. Eso, así mero. Sácalo para afuera. Mi pata. Saca la pata, mijo. Ahí está, ahí te voy. Hazte. Hazte. Yes. ¿Todavía la tienes ahí? No, quítala. A ver, ahí te voy. Ok, de aquel lado de allá está haciendo ruido. No tiene que hacer ruido. Y lo está haciendo. Quién sabe, vamos a ver. A ver qué puede ser. Hace el ruido como en esta parte. Sí. Aquí va a ser. Esta. Sepa su mecha. Acá está, ¿no? ¿Dónde están allá? No. Miren, pues aquí hacía mucho ruido este lado, creo que era ahí, sepa su mecha. Ya desarmamos todo. Vamos a ponerle a nuevo los hules. Miren, este hule se mira que está como hinchado. Sácalo. Vamos a ver la diferencia. Son igual, a ver. Yo creo que van a ser igual, pero queremos que para el más pequeño, ¿ah? ¿Este baño qué? 23. Está más bajito, ¿no? Será. Yo creo que va a ser casi lo mismo. Vamos a ver aquí.
Yo digo que sí. Pues se miran buenos estos también, pues. Pero por sí, por no. Como que rechinaba. Vamos a ponerle uno nuevo porque no andar con fallas. Vamos a poner de nuevo eso y nuevo la soy bar. Esta que está aquí para abajo. También tiene algo de juego y también le vamos a poner ahí. A los dos lados. Bueno, ahí quedó el primer hule nuevo, mira. Nuevecito, ya pusimos el hule. Ya pusimos uno nuevo, así no va a haber excusa de que esté sonando de ese lado. Porque realmente pues todo está nuevo la tie rod, está nuevo los controles y empezó a rechinar. Estos también están un poco jodidos, miren. Vamos a meter las nuevas. Tienen mucho movimiento los nacos de la soy bar. Le vamos a poner nueva su soy bar también. Bueno, vamos a pausar y volvemos. Vamos a remover esa, poner una nueva. Ya cuando las cosas no quieren por las buenas, entonces se usa el otro método más por las malas. Hay que granear un poquito ahí el tornillo para que la tuerca un lado nada más para que gire sin problema. Ahorita van a ver. Pero para eso necesitamos una graneadora. Y no, antes ponernos unos lentes para las chispas, porque los ojos son los que peligran. Bueno, eso va a ser, ya tenemos los lentes, solo vamos a granear un poquito la cabecita de la tuerca para que salga sin problema. No nos vamos a estar batallando ahí. Nos graneamos un poquito, una orilla y ya. Como de cuenta, esta solo se granea aquí un poquito y ya sale facilito. Vamos a granear. Yo pienso que ahí ya tiene que salir, mira. Ahí ya está media graneada. Ahí debe de salir sin problema. Más o menos como les decía, pero créanme que fácil no estuvo para sacarla, mira. Así ya se le desgasta un lado, luego se aprieta con la pinza perra y luego ya se le va dando. Es que estas partes, nieve, barro, lodo, agua, siempre hay cosas ahí, quedan como soldadas. Así como les dije, se agarra con la pinza perra y ya con la llave de este otro lado se le va dando, pero realmente no estuvo fácil. Miren, no me olvídense. Pero ya, vamos a movernos al otro lado. Ya se nos está oscureciendo y todavía no acabamos un lado. No, me está caro. Así es, así son las cosas de la mecánica. Son entretenidas, pero se necesita, es necesario hacer esto porque había un ruido muy fuerte, como rechinido únicamente, como un rechinido, pero un rechinido que la verdad no es normal. No es normal que ande así el rechinido no es normal. Ok, vamos a ver, vamos a comenzar acá otra vez. Miren, así fue como sacamos esta también. Realmente esta está muy oxidada, demasiado oxidada. Y si no le haces así, nomás no vas a poder. Se rebajan un poquito de los lados. Miren, es la misma historia, de la misma manera, pero está calientísima esa cosa.
hirviendo está. No, pues ya si no. Calientísimo. Pero ahí salió. Muy bien. De la misma manera, mira. Ay, ay, ay. Como la granía. Y así ya pudo salir. Uf, pesadísima. Bien pegada. Así ya vence la rosca. Y ya. Mira, facilito ahora sí. Ahora sí fácil para sacar. Mira, hijo. No, cuando yo estaba muy jodido. No, olvídense. Puras fallas. Mijo, saca la lámpara de ahí abajo, está la lamparita, sácala. ¿Dónde? Allá de qué lado. Bueno, comenzamos, vamos a remover ese hule también porque vamos a comenzar a más para atrás. Ahí están los hules. Les digo, a lo mejor están buenos, pero a estos se los vamos a poner nuevos porque no queremos fallas. Queremos dar una solución a esa rechinadera que traíamos. Esta es una Honda Diseño 2007. Y como eso va a hacer mucho ruido como en la parte de aquel lado la suspensión, pero ya parece que ya va a quedar. Ojalá, porque ahí va adentro. Ya nos vamos a poner sus tornillitos y listo. Trabajos algo incómodos aquí adentro, pero pues ni modo. En nuestra troca tenemos que hacerlos porque ese ruido no me tenía para nada contento, la verdad. La llevé a lavar y de ahí me vino ese ruidazo. Tronaba y se veía como que pegaba, como que tallaba, como que traía algo suelto. Y fui hasta Chicago y todo el camino, todos los días que andaba allá, ya frenaba y se oía, aceleraba y se frenaba y aceleraba y torcía y para allá y para acá y se oía feo. Ustedes pudieron oír esto al principio del video. Entonces vamos a tratar de dar una solución poniéndole soy bar. Ya le pusimos los controles, le pusimos tie rolls, ball joints, todo por lo mismo y no cambiamos la soy bar, pero ya va a quedar. Esperemos y quede sin ruido, porque si no, entonces sí. Miren cómo nos estamos atascando las manos, y para que quede con ruido como que no está bien. Bueno, vamos a comenzar. Bueno, pues ahí quedó. Ya pusimos nuevo hule, pusimos los tornillos, nueva soy bar. Ya quedó nuevecita, mira, hasta abajo. Y aquí de este lado ya está. Vamos al otro lado y lo mismo. 19. Ahí está. Vamos a buscar. Ahí quedó. Vamos a ver qué pasa.
Pusimos los hules, pusimos las soy bars. Nada más falta poner las ruedas y hacerle la prueba de sonido. Sonido. Bueno, vamos a poner las ruedas. La hora de la verdad llegó. Nada. A ver, muévele. Muévele a ver qué se oye. Cheque. Eso era, ¿no? Dale para acá. Dale para allá. Cero ruido. Y se siente como Más maciza, ¿no? No, pues tú crees que no, pues eso era. Tenía fuego. Ahorita hay que ir a calarla. Parece que el ruido que traíamos eran estos hules. Cuando lo reemplazamos, le van en la barra que estabiliza el carro. Esta barra, estos soportes hacen que cuando la troca baja en un brinco en el freeway, cuando hace esto, no se colie. Es como para que vaya maciza. Entonces estas cosas tenían fuego. No tengo ni siquiera aquí. Tenían fuego las dos y todas. Entonces cuando la troca torcía, esta cosa hacía ruido y se reemplazó esto porque era lo único que faltaba. Ya habíamos puesto los controles, todo, y esto apenas tenía como una semana que empezó a hacer ruido, pero ya quitamos eso y parece aquí están los controles. Estos los reemplazamos también porque también tenían bastante movimiento. Entonces una cosa daña a la otra. Estos controles dañaron estas barras, por eso se quedó sonando por allá. Pueden jalar, pero como estaban sonando, ya son basura. Es mejor tirarlos y no tener cosas que a lo mejor no sirvieron. Es un poco complicado, un rato ahí batallando, graneando tornillos y todo, pero ya terminamos. Ahí quedó. Parece que ya no hace el ruido. Volvemos a escuchar aquí. No lo hace. La vamos a ir a manejar, pero yo creo que ya no va a hacer nada. Trabajo sobre suspensión. Este es un trabajo basado en la suspensión. Parece que ahí quedó. Vamos a probarla y a ver qué pasa. Miren las manos cómo quedaron. Pura grasa, pura cosa mala. Si yo hubiera cobrado este trabajo, lo hubiera cobrado al 120. Pero como es un trabajo que es mi troca, no puedo cobrar dinero. Pero hagan de cuenta que yo gané $120 ya. Ese trabajo que le hice a mi troca, yo sé que era necesario. Así quedan las manos, pero ahorita se limpia. Mejor que como estaba así. Miren, empezamos temprano y ya se nos oscureció, pero ya terminamos también. Entonces vamos a ir a dar la prueba de manejo. Vamos para estar bien seguros si ya quedó o no quedó. Pues ahí vamos dando la prueba de manejo. Parece que todo quedó muy bien.
quedó. Cero ruidos. Hacía una pequeña vibración al frenar antes. Vamos a agarrar la carretera para ver cómo la sintemos en la carretera. Se siente muy bien. Realmente se siente bien macicita ahora sí. Vamos a ver. Sonó nada. Ahí quedó, chingón, ahora sí. Sí, porque vibraba poquito a la frenar. Cuando iba más de, pues como fuera, pues vibraba poquito. Y ahora sí ya no vibra nada, pues ahora sí con sus hules nuevos y sus soy bars. Quedó chingona. Mira, hasta parece que hay caravana. Ahí quedó. Chulada. No, si todos los carros tienen solución, todos los problemas de cada carro tienen solución, nomás que a veces, pues el problema que las soluciones traen, que necesita uno tiempo y partes y recibo llamadas casi diario de mucha gente, no de mucha gente, sino de personas diferentes, que si les puedo checar su carro, que si tengo tiempo, que para todos tengo tiempo, nada más uno la vez, y ni como ahorita me habló una persona va a venir de Osceola mañana. Es un Honda que está, todos los carros vienen saliendo de allá. Algo pasó por allá, la feria. Bueno, entonces hagan de cuenta que ese carro está fallando. Trae muchas luces, pero nada más puede ser una cosa el problema. Ese carro que viene de Osceola mañana trae un misfire. Está fallando el cilindro 3. El cilindro 3 está como muerto. Y le está fallando el catalizador. Y le está fallando la tracción también. Y yo pienso... Yo lo que le comenté a él, que lo que yo voy a hacerle primero al carro, hay que ponerle las 6 bujías nuevas y ver si el bobina, el coil, el de la 3 está fallando. Entonces, primero, poner las bujías, borrar los códigos y correr el carro. Claro, hacerle reset, hacerle todo, lo de la all drive, lo de la tracción, todo. Hacerle un escaneo, eso ya lleva más tiempo porque hay que hacer un escaneo, hay que checar ese carro primero, hay que cambiarle primero hay que cambiar las bujías, las 6 nuevecitas, y dejar en prueba o comprar el cilindro, el bobina 3 y ponerlo nuevo, porque posiblemente está fallando. Entonces, como el carro está desestabilizado, está fallando, le hace boot de ratito, como que la gasolina que está quemando ese cilindro la está mandando cruda al catalizador, lo cual el catalizador pierde calor, pierde toda la humedad que se le está yendo al catalizador, está quedando ahí, que no lo está trabajando ese cilindro, y por eso puede estar fallando el catalizador. Entonces
Si yo pongo el sensor, le voy a costar 180, 190 o 250, no sé cuánto cuesta el sensor, y el sensor va a seguir igual. O sea, el carro no es el problema. Primero hay que ponerle las bujías, y la bobina número 3 está probando primero a ver si va a quedar. Hace rato me habló otra persona que si podía checarle un carro hoy. Yo tenía que hacer este trabajo en esta troca. Hoy es domingo.